Hey everyone, aja hi Tangkhul movie akha vāyangra. Avawui Khamsui kaji movie chi, chieina ashama ngazin shong pung 6li haophok kajina, chieina pung 5:30 kathāli vāra hiwui eina, chieina arui hi movie chi mavāyanglaga phunka ayar shokra, ayar shoklaga zanglaga shimwui eina pung 5:30 kathāli vāra, chieina video hi kathāmeila yanglumosa. No, karma, karma. Suddenly. Ani kaza som ya, akhali kaza ni. Angela na yi kachung rai che. Angela na kachung ne. Tangkhe te. Tangkhe thui iram te na paisa wa. Thangde, ram. Kurta thao te mang ra, kora lo. Hi mathā. Oda hone la shun. Thani. Hiva khi long thai. Mayarnao mang hiva. TV kaphok haina, last kai no. Only added grace to this occasion, but ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕ ꯍꯟꯊꯕꯤꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯤꯁꯤ꯫ Thank you so much. Madam Melita Kengu Kashung, Supervisor, Social Welfare Department. Let's welcome her with a round of applause, girls and boys. Apam marlak marlak kan kathei mise, ishi Tangkhulnao. Following up, Nagram Youth Club. Truly grateful for your belief in the talent of our Tangkhul community, and we thank you for standing with us as we take this small but meaningful step. Himane aja video chi, chieina video hi hada ringphāni ka, ringphāni lei chiva kathā sāni lei kha, next video li khi video upload sāni lei chiva matheiringa. Da khi video thang, khi video upload sāshi lei da hada machuk pam kayang thāda phap matāla tangai tangai da. Chieina, thungtongna i video hi chingri yangkhami vang ningshi changkhat haira. Next video li samphangnaosa, aja video hi tanghaoke. Bye bye. Thāda video la yang manamngai vāthura ve, thāda yang boring sāvāluira. Chieina khi video namshi lei chila phap matā, chieina, nathumna, thāda sāngasakngai leikha hāngmirāsālu.